Biasanya burung luwak-luwak tinggalnya tidurnya di pinggir-pinggir parit yang banyak rumputnya atau di pinggir-pinggir rawa. Sekarang kita cari ya burung luwak-luwak yang tidur. Kita lihat bagaimana burung luwak-luwak tidur. Mudah-mudahan kita menemukan burung luwak-luwak tidur ya, dan tahu bagaimana cara dia tidur. Oke, saksikan terus dan jangan di skip. Nah, itu adalah burung luwak-luwak yang tidur. Coba kita perhatikan, dia tenang dan tidak bergerak. Tapi dia lagi tidur. Sekarang sekitar jam 1:36. Lagi asik-asiknya burung luwak-luwak tidur ya. Tuh, oke. Oke, saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air, cukup sampai di sini dulu video untuk melihat bagaimana burung luwak-luwak tidur. Kita biarkan saja malam ini. Semoga mimpi yang indah ya luwak-luwak. Dan sampai bertemu pada video berikutnya. Oke.